Tere, mina olen Alvar Grilligurust ja tutvustan teile Kanada tootja Broil Gaasigrilli Baron 490. Nende grillide puhul tasuks tähele panna 5 asja. Esimene asi on grillahi. Ehk see, et kuidas on tehtud masinatel ahjuosa. Nendel antud grillil küljed on valatud alumiiniummalmist ehk tooralumiiniumist ja kaaneosa on topeltroostevabast plekist. Kaane kujukandiline, sellest ma räägin ka hiljem, kuidas see töötab kaasa ka toidu maitse muutmisele, et mitte ei ole lihtsalt sellise väljumusega. Teine komponent, mis masinal on grillrestid. Grillrestid antud grillil on nad malmist, tugeva kolmnurkse koonusega, mis annab teile väga ilusa restorani triibu, ja kui see rest teisipidi keerata, siis on tal sees soon ja tema pind oluliselt väheneb. Ehk kui te panete peale kala või näiteks juurviljad, siis tasuks alati rest keerata teisipidi. Mis teeb need Kanada Broil grillid unikaalseks on see, et nende ahju sisu sellise resti ja põletite vahel on veel üks restikiht, mis töötab selle nimel, et muuta toidu maitset ja samas läbi selle restikihi on võimalik grilli ka hiljem puhastada. Ehk kui sa paned toidu siis sellele malmresti peale, see alla tilkuvast rasvast 70% tilgub, aurutatakse barbecue maitseks läbi kaanekuju tagasi. Ja 30%, mis alla jookseb, see siis vastavalt saab juba siis kanalitest ja topsitest ära koristada. See vaherestiga saab ka masinat puhastada, toit on ära tehtud, traatharjaga lükkate sodi selle vaheresti peale, keerate masina täisvõimsusele, ta läheb 300-350 kraadi peale ja panete kaane kinni, 6-7 minutit põletate lihtsalt seest tühjaks. Ja umbes 5 kord enne tegemist võtke see malmrest pealt ära, see vaherest alt välja, pange ta otsapidi prügikotti ja traatharjaga lihtsalt lükake puhtaks. 30% ülejäänud rasvast, mis siia alla kukub, langeb siia grilli põhja ja puhastamiseks käivad tal põletite alt välja sellised katted, mille all omakorda on rasvarenn ja renni otsast käib ära tops. Need saab siit otsast tõbata kõik ilusti välja ja alt siis võtta ära puhastamiseks. Grillide puhul kõige tähtsam komponent, millele antakse ka tavaliselt garantii, on põlet. Broil premium-klassi grillide põletid on topelttorudega. Välimise toru sees on veel üks väiksem toru, mille augud on suuremad kui välistorul ja on keeratud ristipidisse asendisse. See annab selle, et iga kord, kui te grilli süütate, ta teeb sellist häält, ta lööb need küljeaugud, 120 auku, mis siin külje peal, ta puhastab neid auke iga kord. Ja sama teeb ta siis, kui te grilli välja lülitate. Et tekib selline efekt. Lisaks on sellel grillil veel üks põleti, roostevabast terasest kanavarda põleti, mis on nüüd grilli selle pealisse kihiga. Seda kasutatakse ainult siis, kui sa kasutad kanavarrast. Tavakasutusest teda ei kasutata. Ja klassikalist ei kasutata teda ka koos alumiste põletite. Kui varda panete tööle, siis alumist põletid ei pane. Grilli süütamine käib nupust, tal on üks nupp, siin on see AA patarei sees, vajutate ja süütab korraga nii grilli, ülemise põleti kui ka pliidi. Nuppude reguleerimine on klassikalistest grillidest palju suurema ampluaaga, lükata sisse, nagu alati lastenupp. Tal on tavalisel grillil on see suur, keskmine väike, Broil on veerandi jagu rohkem võimalik teda keerata. See tähendab seda, et seda suurt võimsust 300-350 kraadi, teil võib olla vaja loomal ja ehmatamiseks paariks minutiks või siis selle grilli tühjaks põletamiseks, kes muidu teda pole vaja lihtsalt. Aga et sa saaksid täpsemalt reguleerida, sellepärast on see ampluaa suurem. Ja alati soovitan panna taha kõik põletid. Antud grillil on 4 põletit ja kui te süüa teete, siis alati pange kõik need taha. See ei ole mõtet, kui te panete siia 2 põletit taha, siis selle puhul te peate need 2 panema lihtsalt täisvõimsusele, et see ahju osa ühtlaselt töötaks. Pigem pange ees juba 4 tükki ja keerake nad siis väiksema temperatuuri peale, gaazikulul ei ole nagu erilist vahet, aga ahi töötab palju ühtlasemalt.
Grillil on ka pliit. Pliit on klassikaline pliit, kui võrrelda teda gaasipliidiga, siis saab võrrelda teda gaasipliidi keskmise auguga, võimsus on 2,7 kilovatt. Antud grillil on kaasas ka grillvarras. Grillvarras on varustatud siis kanapiikidega, kana saab panna vahele, lükata sinna kokku. Otsas on tal resonantsi minemise takistamiseks selline pommikene ja lükkab teda elektrimootor, mis tahab saada 220 volti voolu. Ja kui kana varda taha panete, siis ülemise soojendusressi võtate lihtsalt ära ja lülitate taha kana varda põleti. Tark on siia muidugi panna veel alumisi põleteid ei pane, tark on siia panna näiteks foolium peale, et kana tilgub, et siis grilli puhastamine on pärast natuke lihtsam. Grilli aluskapp 2 uksega ja kapis on ka ballooni süvend, ehk te saate panna 10-11 kilose grilli gaasi otse kappi sisse. Ja lisaks on ta varustatud reduktoriga, mis on juba komplektis kaasas. Selline oli ülevaade Broil Kingi kvaliteetsest gaasigrillist Baron 490. Külastage ikka Grilliguru salongi.